ka ni, Paite ka ni, Thado ka ni, Kuki ka ni ti te hi a awm ṭhin a. Khawngai takin min hrethiam ṭhin dawn nia. A san chu kum 200, kum 300, kum 500 te Mizoram pawna kan awm tawh a. Chuanin hei state danga kan awm hian keimahni chi bil hnam tih tur nge, hemi ah hian kan in identify a, chu chu kan chhawm ta a. Chuvangin Mizo ah hian kan lo in identify lo a nih pawhin kan Mizo nihna kha a bo chuang lo va, kan nihna a bo chuang lo. Kan inti pawhin ti lo pawhin kan fa u te hian khawngai takin min hrethiam ṭhin dawn nia tih chu a hmasa berah ka sawi duh a ni. Chuan i pawimawh em em pakhat chu Mizoram ti mai ila, hei hi ṭhen a niin, Mizoram tur Mizorama awm lo te, Assam awm tur, Assam ram tur ni lo, Assam ni ta te hi tam tak a awm ve a. Keini Zo hnahthlak kan chen khawmna te hi state hrang hranga dah khawmin kan awm ta a. Hei hi kan MZP hruaitu ten hma min la sak se, North East State reorganization awm tur hian min nawr sak se tih chu ngen kan duh a ni. Chuan a dawt leh atan chuan zirna lamah hian kan ṭhahnem tawh a, a bikin UPSC te, SSC te kan han tih hian kan hming hi hmu tur a awm mang tawh lo. Chuvangin ṭan kan lak nasa ta ngai a, zanina hruaitu rawn kal khawm zawng zawng te hi chah thu che u ka nei a. Kan khua ṭheuhah, kan sub headquarter-ah, kan branch-ah, kan unit-ah, kan hawng hunah competitive pui tur hian inzirtir nasa lehzual ila, counselling te, seminar te hi uar lehzual ila, chuanin competitive exam hi nasa takin central lama mi hi han ti thar ila tih chu sawmna ka pe duh bawk a ni. Chuan entrepreneurship tih ang chi te, Zoramina kan product te hi ram danga pawh thawn thei turin han pui ila, resource kan nei ṭha a, kan resource te hi hmang ṭangkai ila, chu chuan zirna lama leh entrepreneurship-ah te, production-ah te hian keini zirlai te hian nasa takin ram leh hnam tan kan ṭangkai dawn a ni tih chu ka sawi duh bawk a ni. Chuan a tawpna ber dawttu atan chuan Manipur-a buai vangin min ṭanpui nasa em em a, hei Mizoram sawrkar nen YMA te, MZP, MSU ang te, chuan mimal ang te, pawl dang dang te pawhin ṭanpuina kan dawng nasa em em a, unaute lakah hian kan lawm em em a ni tih chu lawmthu ka sawi duh a. Chuan min theihnghilh lo ula, buai hi a la reh lo a, Manipur buai hi. Chuvangin kan theihna ṭheuhah hian ṭanpui lehzual ila, ṭanpui thar leh ila tih chu ka ngen duh bawk a ni. Chuan a tawp ber atan chuan hei, dik duhsakna kan dawng ve a, kan phu lovin nuam kan ti a, kan rawn thleng tlai deuh a, kan chaw ei tur kha kan nghak ringawt a, a ṭam tawh si, rawn kal san kha a rem chiah bawk si lo. Chuvangin kan rawn tlai deuh a, min hrethiam dawn nia tih chuan ka sawi duh po po. Ka sawi, ka ṭawng thiam zawng zawng ka hmang zo vek tawh, a bak sawi tur ka hre tawh lo. A nuam ka ti a, Champhaiah hian la riak leh mai tur, cham pawh ka duh a. Kan khawhlui, kan pu pu te khawhlui a ni a. Chuvangin a ram vel pawh hi han en pawh ka duh a, mahse hun hian min daih dawn em ka hre lo a. Hei kan lawm khawp mai hei, kan hlim a, kan lawm a, kan lawm taluo a nih. MZP HSA dam zing raw se.